Lagu di mungko dek lah abih, karate pun ndak ado lai. Nak jan putuih banang, tolong sambuang, tolonglah uleh. Ambiak pena jo karate, tulih lagu nan katuju sarato pantun nan taraso antakan ka mungko. Nak tantu kami mairiangkan kama lagu sasudah iko. Sasudah lagunyo, Kawin Batambua, USA, Emilia naiak partamo. Itu. Berangkat, DJ. Ikuanyo ko lasak. Untuk mek lah tu. Ini senang si Tira. Duduak dapur tadi nan sungguah. Iyo, sungguah. Badendang kami basamo. Oi, basamo. Iyo, dapur tu nak batangguah. Oke, oke. Denai ko lai marando. Batambuah lah, dak batambuah lah. Denai lai lamo dek marando. Batambuah lah, udah kito batambuah lah. Bia ka sohok dek pai bawah. Oi, badendang di tapi labuah. Udah kuto lai kamari. Baanyo awak ka batambuah. Kaki patah gigi lagi. Baanyo awak ka batambuah. Kaki patah gigi lagi. Di madinah nak karusuah, Nabi bakundiang sabana mani. Iyo, Kang Golong Minang, nan baru tibo, baru sampai, salamaik datang, obit di rombongan. Halo. Halo, Cek. Halo. Tak masuk bulan, tak masuk. Bia gigi sawananyo abih, sasalero amuah juo. Agiah lah. Pandang kuniang dak balaki, takadang gantiang ka den bao. Bia denai dak bagigi, hoi tarukuak den punyo juo. Gampang itu lah ka bini, dapek pikian sadonyo. Dah kutu papanjang lagu niko, naiak Emilia baliak, ulang dari mulo, elok dari pangka, pantun nan cako. Mangko dimintak dah kutu lagu Kawin Batambua ko ado sabab karanonyo. Dek mancaliak Dais lah batambua ko. Jan takala draw sajo nan amuah dah kutu, nan kutu nak iyo pulo batambua kabake Emilia. Kito bana pasal dari dah kutu USA. Tambah sek dia. Sek lai. Sabanta. Oh, dari Decun Pagaro Minang, dipapanjang lagu nan iko, kok iyo ka batambua Emilia agak agiahnyo, lai namuah Jason, sabab bala bitu, kalau Jason Emilia batambua, ndak bagi pancarian. Malam samo-samo manjua suaro, kalau siang samo-samo melo baruak. Pasan dari Decun Pagaro Minang. Lanjut. Kandak daku utolah dibari, badendang lah kami basamo. Asa jo Daison bakirim, mangko tu tolong agiah lalu. Oh, jadi kakak sayang, anak bujang. Iko nu baru. Dari Papa Nopi, saketek pasan kabake Nyiak Emilia sabalun talongsong bana, Om Elo Baruak baduonyo, sauak ko. Pasan dari Papa Nopi kabake Nyiak Emilia, kalau baruak sauak ko, ya, apak baruak ko lasak ko, hati-hati beko. Jan beko ditunggiangnyo songgan Emilia, gitu. Pasan darinyo, Papa Nopi. Agiah jalan, sayang. Ah, tu. Lanjut. Halo, halo. Kawin batambuah nan bamintak. Oh, sabanta. Mohon maaf, talambek talalai dek manyapo, dek nak nampak baru tibo, eh. Kloter Sumarak Telawi yang kedua. Ari, Piti Pulo Desi, Tungganai Lapiak, Batas Kota, Ela, Bungo Telawi. Yo, jo rombongan lah, silakan marapek samo ka dalam duduak kito, tando ati nak barubah, nak barikin putiah, Bang Ari. Baok kawan-kawan dapir ka dalam dapir, nak samo di siko duduak kito. Iyo, bak pasan nan tadi juo ka Dais, antah kito nan rami ko, antah bangku nan kurang ko. Ah? Ko ndak anggun baok bangku dari Salaso kan, Pak? Lanjut, DJ. Dek Dakuto nan bakandak, danga dek Papa Nopi kami balagu. Bia apak baruak iko nak nyo lasak, eh, dek dangai itu nan katuju. Batambuahlah Dakuto, batambuahlah. Caliak Dais nak iduik baduo. Batambuahlah Dakuto, batambuahlah. Pado lalok da surang. Oh, gini. Darinyo Papa Nopi, nak rato pulo pandangaran malam kini. Sipak Emilia jo Sawik lah cotok-cotok, lah nampak pulo dek kito malam kini. Baa pulo agak genyo anak apa nan pakai baju merah ko? Baa kok rintang jo HP sajo? Baa kok gak lunak angin malam kini? Di ma nan kusuik? Di ma karuah nan tak janiah? Pasan dari Papa Nopi. Op, sabanta DJ. Dari Tokyo Bi, saketek pasan kabakenyo Dapir 99. Dapir 99 iyo bana pailangan jaso. Basuruah japuik di Tokyo Bi kalua, rupo mampalagaan tungkek tabunyo kabakenyo Tokyo Bi. Ndak elok cito bana dapir kito bakawan, pasan dari Tokyo Bi. Barangkat DJ. Apalah kosong lah. Lagu iko lai alah tadanga, dek Dakuto mangandakkannyo. Di mandakkan. Oh, sabanta, Mil, ya. Saketek pasan darinyo Bang Ari Semarak Kalawi, dipapanjang lagi ko ucapan bagoro samalam, suntuak salam-salam ka nan basamo, sungguah pun kito badulu bakudianan. Jan caitu bana lai Tokyo Bi, itu salah manyangko namonyo. Jalan kami indak tahu kamari ko Tokyo Bi, mangkonyo kami mintak tunjuakan kabake Dapir 99. Bukan dapir nak manjapuik kami. Jan salah manyangko, jan tadorong bakato. Pasan darinyo Bang Ari Sumarak Kalawi. Lanjut, barangkat DJ. Lagu iko lai alah tadanga, dek dapir lai kamari. Di mandak ka buruak manuang anak apa, lah satahun anak apa ndak balaki. Batambuahlah, neda batambuahlah, lalai. Katiko lai basalero, di ma hati ne apa ndak ka ibo. Oh, saranjak iko tapi marando. Darinyo Buya Bini masih rombongan Sumarak Kalawi, dipapanjang lagu nan iko. Maju lagi. Jadi dah, salam baliak. Dari Da Buya Beni, saketek pasan kabake nan barendang sabanta ko. Lai indak sasek bapantun, Diak, lai indak salah manyampaikan. Mangaku marando indak balaki, tapi laki adiak di muko paliang balkon disese bana duduaknyo malam kini, maunyian adiak sambia badendang. Kalau caitu agiah-agiahnyo, barati indak baanggap uda doh, Diak. Pasan dari Da Buya Beni Sumarak Kalawi. Lanjut. bajilbab, sadonyo dak bajilbab, yo. Ado jilbab tak? Lah, ado jilbab. Lah, jilbab lah. Nyo bajilbab sado. Iyo ndak mangarati udah jo adiak doh, Diak. Sabab bala bitu, pandai bana adiak bagilang balampok malu di nan rami. Bakatokan lah 4 bulan ndak pulang-pulang, siang cako kito masih makan siang baduo di rumah. Basuak-suakan pulo lai, pasal dari dabuya bini. Urang bajilbab sado tu, kironyo jilbab lai. Iyo. Malu awak nampak aurat urang. Ha, nampak aurat urang. Nampak aurat awak. Nampak aurat urang. Kau pakai lah jilbab lah. Lah. Saketek pasan dari Nyo Decun Pagaro Minang kabake Buya Bini. Iyo talambek tahu kami kalau Buya Bini ko lah mamintuo ka Solok, eh. Kalau citu agak agiahnyo Buya Bini, bini dek Buya Bini nan iko, ansa-ansa lah mambawa mintuo kabake Papa Nopi. Sabab Papa Nopi ko apa dek nan baju merah ko? Urang bajilbab sado auratnyo nampak. Ah, iyo itu, itu ka dikecek cako ko. Urang bakaruduang ka sado awak, babukak aurat awak. Lah manular panyakik angku. Lagi bodak sayang. Eh, yo nak bodak lah. Sabanta di dia. Kalau citu agak bunyi pasan Decun, pintak buliah kandak balaku dari Buya Bini. Kalau pintak Buya Bini ko, iyo bana laki dek si Lia ko. Ko iyo mintuo lah Papa Nopi ko, bia disalami di muko nan rami ko, keceknyo. Oh. Di muko Daicun ko lah imbau mintuo lansuang Buya Beni keceknyo. Pasan dari Daicun. Dari nyo Toke Ubi, tapi walaupun Toke Ubi nan manyampaikan ka muko, tapi ko bisiak dari sambilan-sambilan dapir tasabuik namo. Mangkonyo dapir intang manjarak manjauah sajo di lua, ndak masuak malam kini. Dek itulah sababnyo, dek nan baju merah ko, jamua takaka sadang bunyian, mambok lakinyo kamari malam kini. Mambok laki. Ma kacamato Uda dah? Bawa kaco dah. Eh, ndak ado kacamato dibawa dah. Tingga. Tingga. Baru tahu Daicun kalau iko minantunyo Papa Nopi. Papa Nopi bana nan manikahkan baduo ko, pasan darinyo Papa Nopi. Kok ndak picayo? Naiak anak apa? Kan iyo apa nan manikahkan antaro anak jo minantu apa? Pasan dari Papa Nopi. Oh, sabanta. Lipstik nak. Lipstik iya lah, lebih kuping lah. Lipstik iya lah agak merah. Oh, Papa Nopi. Batanyo pulo Daicun, sabab bala bitu, Daicun manapek kaba angin kaba sayie kalau Papa Nopi manjua induak jawi sadang baranak. Kama babian pitinyo baduo Mama Amelia tu. Kama babok raun, kama pai bulan madu. Samo takah dia potang, potong ada nak orang. Halim saya. Kalau itu nyo batanyokan Daicun, tantu jo amanyo pai, kalau anaknyo diagiah juo, tapi balabiah kabake amanyo. Pasan darinyo Papa Nopi. Kalau anak ko, lah ado minantu ambo nan ka magiah balanjo. Lanjut. Deh, iyo rancak Sonia Puspita ko kalau diagiah badak, eh. Tadi agak pucek, lepong sitiak je saketek. Kalau agak pucek bibia ni. Itu memang lagi elok-elok siko, eh. Aduh. Elok-elok lah, jan model itu. Kencang gitu. Berangkat, DJ. Bakandak dasamo dibari, batanang-tanang mandangayo. Lai dek apak manjua jawi, balanjo anak dak bagian juo. Lai apak dek Daicun manjua jawi, balanjo den lai indak diagiahnyo. Pulang indak dek apak. Oh, kiri. Dari sambilan sambilan, tapi Toke Ubi manyampaikan ka muko, kalau citu agak agiahnyo Lia, lah samo-samo dapek pangganti gitu. Jan takalah dro sajo nan namo dapir sambilan sambilan. Lia baganti jo urang Talawi, nan dapir pun batungkek tabu pulo jo bungo Talawi malam kini. Pasan darinyo dapir sambilan sambilan. Lanjut. Jiko ndak salah mato mamandang, eh, Damen sanak abang, silakan marapek, Damen. Dari jauah tampak jo kilek kapalonyo, eh. Dek bahelem Damen malam kini. Silakan marapek, Damen, selamat datang. Baitu pulo dari Sitako Aia Putiah, Da Muslim, Bang Alex, Oda Duan, eh, jo rombongan bakawan-kawan, talambek taralek. lai dek manyapo, dek ndak nampak baru datang. Iyo marapek baalah kamari. Sabanta, DJ. Sabanta, DJ. Iyo, sakali lai pasan sabagai tuan rumah. Tanda tindak barubah, ndak bagai mangkutie, dek bako kito kurang nampaknyo malam kini, yang sansio lah tambah. Lah nyato kito mambaok artis viral malam kini, pasti ka rami urang tibo nyo bangku, baa kurang-kurangan. Nah, lah banyak nan tagak dunsanak kito. Baa dapir, lah panek tagak. Ko bangku ado di lua, di dalam. Sansio lah dapek bangku, Dais. Nah, dah. Lanjut. Oh, sabanta. Bia sakarek pantun Amelia. Dari Tokyo Ubi, saketek pasan kabake nyo Dais, salaku tungganai karajo pokok silang bapangka. Samanjak Eli Sawalunto lupak baro diambiak kapalo badia Sungai Angek, iyo lah jauah bana ilang pangana Dais. Ha? Biasonyo tahu Dais baa nan bagurau samalam suntuak, ko cukuik tasadio, cukuik bangku, cukuik karati jo pena, malam kini baa ko dek sagalo sayuik Dais, pasan dari Tokyo Ubi. Iyo, iyo, iyo. Ko pasan kawan ko. Tokyo Ubi ko pasan ko. Iyolah, lah panjang pulo ka lagu. Oh, sabanta. Kalau citu agak genyo Tokyo Ubi, bialah Papa Nopi manjalehkan. Kalau tipak Dais ka dibaco, indak pangana sajo nan ilang, jo raso-rasonyo pun lah mulai ilang pulo ko, pasan dari Papa Nopi. Iyolah, lah panjang ko lagu nan iko, saketek kito bari bacacah, ka banyak kito bari baungkuak, ati gajah samo dilapah, ati tungau samo dicacah. Kito ambiak pandangaran, kito puta lengkok baliang-baliang, kito angkek kato barikuik di lagu niko lah kito pacu, lagu iko pulo kito bapanjang. Biak lagu kito ado patas, ado manirip, ado kito selang-selingi, nan gadang kito baok, nan ketek kito angkuik pulo, nak jan ado upek jo puji kabake kami. Nan manirip lah sudah kito katokan, kito selang-selingi jo kandak nan pantas dari Semarak Pelawi kloter yang partamo, Buya Beni, Papa Doli, baitu pulo Damas, Rp50.000, jo lagu paragaan baliau, Angin Malam kito lenongkan. Di ateh kartu, naiak Amelia, atau dari sabalah tukang oyak, Amelia atau Lia Ben, nah, baitu. Iya. Tapi sabalun Lia Ben naiak lagu niko, bapantun bandandai pulo di siko, dek istriku tolong simakkan. Iya. Tujuah pasak sambilan kunci, namun nyo maliang ka masuak juo. Tujuah anak diak sambilan laki, Lia ka da Buya nanti juo. Dek Buya, dek Lia tolong patinggakan. Jo lagunyo, Angin Malam. Iyo basaba pulo kandak nan alun, miriang ka sodeko lambek lego lai ka manang, basabalah samantaro. Nan dulu tetap kito dahulukan, bak ibaraik mandi kapincuran. Batamu patas jo manirip, tetap kito selang-selingi. Nan gadang kito baok, nan ketek kito angkuik pulo. Kito agiah dulu, Angin Malam, patas Rp50.000, Buya Beni, Papa Doli, Damas, rombongan Semarak Pelawi, kloter yang pertama. Berangkat, DJ. Hey! Indak kuaso den lai manahan, rindu lah lamo nan den tambuangkan. Siang jo malam, dabeh tabayang, sarai baraso dah kamatian. Angin malam, sampaikan salam den bakirim, angin lalu bisiakkan ati nan rindu. Takana lah disabuik dek Papa Doli dalam malam ko, sayang danga dapek ka disabuik sabanyak rambuik di kapalo. Ka puncak sayang. Sampaikan salam den. Oh, kiri. Hai, hai. Dari Damen Tanah Abang, dipapanjang lagu niko manompang riak jo galombang, tatompang pulo salam bakeh nan basamo dulu bakudianan. Iyo naiak nan sabanta ko baliak, sabab balah bitu, dek baujan-ujan malakik ka siko, tasauak talingo damen, masuak aia keceknyo, ulang dari mulo, elo dari pangka. Dari sitakuak aia putiah, bitu pulo jo rombongan Da Muslim. Dipapanjang lagu ni, alah dulu Decun. Waalaikumsalam Decun. Dipapanjang lagu iko manompang riak jo galombang, tatompang pulo salam bakeh nan basamo dari aia putiah jo rombongan, eh. Tetap nan iko jo naiak, sampaikan bana ka gunjainyo. Oh, kiri. Ko bangku ko ndak baguno, ko bawa lah ka balakang lah. Ambiak, ambiak. Urang ka lewat-lewat. Ko dari Papa Doli, tagal bak lah mangatokan Papa Doli di Tambek ndak bisa maju ka muko, eh, tapi Buya Beni manyampaikan. Batanyo ka bakeh Lia, mandanga pantun nan sabanta ko taraso-raso di ati, takalang-kalang di mato, bak duri dalam dagiang. Iyo lai kato nan sabana datang dari lubuak ati nan paliang dalam, Lia bakato, sayang ka bakeh Da Buya Beni sabanyak rambuik di kapalo. Ruruik rambuik, barati lah ruruik pulo sayang tu, Lia. Pasan darinyo Papa Doli, eh. Kato Lia. Oh, sabanta, biasa kareh. Oh, dari Bang Ari. Tapi bisiak dari dapir 99. Sasudah Lia manyampaikan pantun, tolong tika pulo di ujuang di sabalah tukang saluang, eh. Baa pulo agak agiahnyo lagu nan iko. Sabab batanyo-tanyo pulo dapir, mancaliak warna baju jo karuduang, lai sarupo itu pulo statusnyo malam kini, keceknyo. Lanjut. Iya. Janda. Tapi naiak Lia dulu. Dasar anak andeh, mohon maaf, talambek talalai dek manyapo, eh. Salamaik datang di rombongan. Iyo, kok ado dunsanak kami ni masih barado di lua, kok ndak tasabuik namo jo gala, kok ndak tasapo taimbau malam kini, mohon maaf. Dek ndak tampak, baru tibo, baru sampai. Jadi samo-samo marapek sajolah ka dalam. Salamaik datang, salamaik bagurau samalam suntuak. Lanjut, berangkat DJ. Kita lanjutkan menuju angka dari dapir 99. Oh, sabanta, Rina. Kalau situ agak bunyi pantun, kato bajawek, gayuang basambuik. Iyo di sinan bana ka tibonyo Ina, sumua digali aia datang, pucuak dicinto ulam pun tibo. Di Ina tasabuik kini, di dapir lah taniak lamo, ado sabab karanonyo. Daripado jauah bana barulang kapalo oto dapir ye, bialah kamari sajo, lai dakek daripado ka Talawi. Pasan darinyo dapir 99, dek Ina tolong pahami. Rancak dapir bajaleh-jaleh, dek lai sadang di rumah Mama Ina malam ko. Manangih dawai dapir lai jo karate, dek dah surek cari jo Talawi nan dibaonyo. Angin malam sampaikan salam ka dapir ko, angin lalu katokan ka dapir nan cemburu. Oh, kiri. Oh. Bapasan pulo toke ubi ka bakeh Ina, tapi ko bisiak dari 99. jan diulu-uluan kaki nah, sabab balalu itu kalau tipak di dapir 99, bapantang kasih ndak manjadi. Satano bauluan kaki, sah ka disimpai di 99, keceknyo. Lanjut. Toke ubin mampapanjang, danga pasan nina pulo, baitu pulo daerah sungai, bapantang niaik tak jadi pulo. Angin malam sampaikan salam kabakenyo, angin lalu katokan ati nan rindu. Selamat datang, Da Amir Malano jo rombongan nan baru tibo, baru sampai. Papa, kenapa, Pak? Bagurau manjalang sukuak, samo duduak mak di siko, mancaliak dapir pacah talua, nan dapuak na iyo pulo. Angin malam, tolong sampaian kabakenyo, angin lalu, aku sangat mencintai. Iyo, sakali lai, nan baru tibo baru sampai, Amir Malano, baitu pulo Papa Dini dari Salimpawuang, jo kawan-kawan, salamaik bagurau samalam suntuak. Dari nyo Toke Ubi saketek pasan kabakenyo sauak, kalau cinto agak genyo bunyi pantun, kato bajawek gayuang basambuik dari Toke Ubi. Rancak jo nan semok jo gapuak, lah jaleh pokoknyo. Bapahamlah sauak tantang itu. Batanang mak itam duduak, lai kito manjalang tuduah. Rancaklah ka nan balakuak, sabantuak cacak di ateh kabuah. Antara malah. Oh, sabanta. Dari Da Amir Malano, rombongan dari Salimpawuang, Papa Dini Siriang Jalan bakawan-kawan. Dipapanjang lagu nan iko, manompang di jinjang, manompang riak jo galombang, tatompang pulo salam bakeh nan basamo. Sungguahpun kito badulu bakudian, nan mukikeknyo di sinan juo. Manjalin hubungan silaturahmi, malalui talang salueh, mak, malalui saluang jo dendang, tradisi kito di ranah Minang. Lanjut, sampaikan bana ka gunjainyo. Lai rami sanak datang, di dapua elok ka dalam malam ko. Jodoh manyanyiang usang, takana jajak urang nan lamo. Angin malam, tolong sampaikan kabakenyo. Angin lalu, oh, sabanta ini, ya. Biar dulu. Dari Papa Nopi, dipapanjang lagu niko, dicaliak dipandang-pandang, lai datang Amir Malano malam kini. Ni lah lamo ndak ka rimbo, lah bataruak panabangan, lah lamo ndak basuo, agak balain pamandangan. Bako batambah tacelak Da Amir Malano, pasan dari Papa Nopi, nan biasonyo ka ma pai batungkek tabu, malam kini baa ko indak, dima batinggakan tungkek tabu Da Amir Malano, pasan darinyo Papa Nopi. Kato bajawek, gai basambuik darinyo Da Amir Malano Salimpawuang kabakenyo Papa Nopi. Iyo balain-lain Papa Nopi, malam tadi batungkek tabu, kalau malam kini iyo batungkek ruyuang sajo. Bapahamlah Papa Nopi tantang itu, sabab balabi tu, dek banyak pacah mani di siko, mangkonyo batinggakan tungkek tabunyo. Salai pasan darinyo Dapir 99. Kalau nan indak gapuak tu sauak, alun tantu kurena jo parangainyo. Tapi kalau nan gapuak, alah jaleh sagalo-galonyo. Bapahamlah tantang itu. Anak ande. Dari anak ande dipapanjang pulo lagu nan iko, manompang pulo di inja-inja, nak rato pulo pandangaran malam kini, tikam pulo dek nan baju kuniang duduak paliang di tangah. Pasan dari anak ande. Sampaikan pantun sauak dulu, baru kan bak ibaraik mati kapincuran, baru kanti pulo nan baju kuniang, kandak darinyo anak ande. Lanjut, DJ. Jadi mangguakan. Ulang dari mulo, elo dari pangka, pantun sauak sabanta ko. Sabab bala bitu, iyo, di sinan bana katibonyo. Tasabuik nan gapuak-gapuak dek sauak, Amir Malano mancogok pulo malam kini. Kok nak tahu lamak baa nan gapuak, rancak tanyokan kabakenyo dak Amir Malano Salimpau. Si bule, bule dengan tu. Sudah pasan kabake Nyi Son, nan gapuak tu adalah mambaok ko, tantu dapir mambaok pulo. Imbang jadinyo. Jadi mukua ndak samo panjang, manimbanglah samo barek. USA. USA. Batanyo pulo lah dak Amir Malano kabakenyo dak Kuto. Ma nan gapuak ko padonyo Yanti? Yanti Gajebo. USA salamaik datang, baitu pulo Sutan Betawi, bapanjang lalu iko manampang di jinjang, tampang salam ka nan basamo, sungguah pun kito badulu bakudian, eh. Salamaik bagurau samalam suntuak. Darinyo Betawi, baitu pulo USA jo rombongan baru tibo, baru sampai dari Tanjuang Sungai. Lanjut, DJ. Dek manyabuik nan gapuak-gapuak, pamintaan abang maraso pulo. Bia pamintaan kuak nan kapalo bakindik duo. Angin malam talang sampai anak ngabati. Oh. Angin lalu. Darinyo dak Kuto, kalau situ tanyo dak Amir Malano, bararti lah talonsong batanyo dak Amir. Sabab bala bitu, kalau tipak Yanti Gajebo, labiah tahu lah dak Amir Malano daripado dak Kuto, keceknyo. Kito japik nan tingga, kandak dari anak ande, naiak nan baju kuniang, baitu pulo siriang kandak nan samo, siriang riak jo galombang, maik duo sosongan, dari damen Tanah Abang, iyo nan baju kuniang pulo manikam. Sabab bala bitu, dek tadanga nan baju kuniang di siko, mangkonyo sampai badan damen kamari. Tolong buai dendakan bana di ujuang pantun. Op, sabanta. Elok-elok dah, Mir. Jatuh dah, Mir, ko. Sempit dah, Mir. Saketek tanyo dari dak Kuto, sabalun tikam dek nan baju kuniang. Nan maundang kami kamari mangkonyo tibo badan di siko, Da Itam jo Bang Dadal USA, tapi baa ko ndak tampak urangnyo, tibo di siko dek Da Amir Malano Salimpauang. Saketek pasan dari Da Kuto kabake Da Amir Malano. Mangkonyo jan manakuik atau jan kanak dendang sajo pancaliakan. Tolong layangkan pandangan bakuliliang, pasti tatuju mato kabake Da Itam Bang Dadal USA. Dari Da Itam USA, iyo di sinan bana katibonyo. Maka tampak kami di Da Amir Malano, sabab pandangan mato kabake Emilia nan baju kuniang sajo. Da Itam, Bang Dadal USA, mangko dek batanyo Da Amir Malano, ado sabab karanonyo. Labiah dulu tibo undangan daripado tuan rumah nan maundang kami. Di situ mangko agak heran kami malam kini. Kama dulu lapiak nan basilau sajak sanjo. Pasan darinyo Amir Malano. Kuah. Ndak, Da Amir Perai lai, Da Amir Malano lai. Oh, Betawi. Pasan, baliak pasan Malano tadi. Kami mangasuah bini sauak dulu. Oh, bitu. Mangko talambek kami tibo di siko ko, Da Amir Malano ado sabab karanonyo. Kami mangasuah bini sauak dulu di rumah, lah takaloknyo baru kami bisa kamari. Bakalah tantang itu. Pasan dari Sutan Betawi, USA jo rombongan. Siap. Tolong ayo Emilia. Duo panaragaan. Yang pertamo dari anak ande, satu itu dari damen Tanah Abang. Berangkat DJ. Jadi. Batanang-tanang anak ande duduak, danga dek damen ande doso malam ko. Elok bajodoh damen awak gapuak-gapuak, dagolek-dagolek ari lah sanjo, angin malam sampaikan salam den bakenyo, angin lalu katokan denai sadang rindu. Iyo, dari Papa Dini, rombongan dari Salimpauang, iyo tingkah pulo dek nan di sabalah tukang saluang, Rina Bungo Sungai. Oh, sabanta. Sabalun tikam dek nan di sabalah tukang saluang, dari Da Kuto naiak Emilia baliak, ulang dari mulo, elo dari pangka. Nak tahu bana Emilia, Tipak Da Amir Malano, dek ula nan gapuak sampai lah bocor tajungkik banondanyo. Pasan darinyo, Da Kuto. Ko kawan lawan ko Da Amir. Lanjut. Kopi batak ni bukonyo banyak. Naiak Emilia dulu, kito japik nan tiga, sudah itu kandak Papa Dini, hari Ina pulang manikah. Batanang-tanang Da Amir duduak, lah lamo Da awak ndak basuo. Eloklah cari Da jo nan gapuak Da Mendo, indak Oh, sabanta. Timur, Susan, Ambun, dia dak paladian panjang tu. Oh, darinyo datang USA, batanyo pulo malam kini, sabalun talonsong bana dek manjujai. Salain pado tukang saluang, salain pado artis viral nan bakaruduang itam, bitu pulo tukang oyak, lai ndak baladiang panjang kamari. Sabab malam itu, kami takuik tagaduah nan baladiang panjang kok tibo di kuduak kami. Pasan darinyo datang USA. Lanjut, DJ. Dek Da Itam bana Da Mamak panjang, dek Mamak Denai USA lai tibo. Usah-usah Da jo ladiang panjang, tega kami baduo lah bulek-bulek ampek tigo. Angin malam sampaikan salam den bakeh. Oh, sabanta. Sabalun tikam dek Rina, ya, naiak dari Rina lagu niko, tapi Da Amir Malano bapasan kabakenyo, Da Itam USA, kato bajawek, gai basambek, kalau itu nan batanyokan, bari tolong manjaweknyo. Kalau baladiang panjang sarupo urang Singkarak, lai indak doh Da Itam, indak di sinan bana katibonyo. Bapahamlah Da Itam USA tantang itu. Naiak Rina, sabalun kito puta lengkok baliang-baliang. Op, sabanta. Sumbayang di Sangka. Sampai dah? Dah, dah. Oh, darinyo Damas, Buya Beni. Bapasan kabakenyo Rina. Rina, iyo bana pailangan jaso. Sabab malam itu, lah jauah-jauah Papa Doli dari Sumarak Talawi manuruik kamari. Tibo di siko di Rina babaok lenga, ndak tadanga namonyo babaok di ujuang pantun. Bitu bana pasan samalam kini. Ah, naiak Rina, baok Papa Doli di ujuang pantun. Papa Inai, Papa Doli, Papa Dini di Salimbawang ado pulo. Tambek pamandangan dek Da Buya Beni, dek Pa mangko alun tasapo aka pulo. Papa Doli, jan acok bana baibo ati. Apa Doli, sayang nian barubah bak jasari. Bagurau manjalang subuah, badendang tantang batino, kuenyo punyo dak dangan dulu, encik mato ka Emilia duo. Kalau sampai anak bakenyo, angin lalu, mungkin dangan calon suami. Oh, sabanta, Sonia. Suamiku, suamimu. Suamimu. Suamiku. Kalau tipak Papa Doli ka dibaco, sekedar pemberitahuan kabake nan basamo, iyo pai mantan marapulai kamari, mantakan Buya Beni kabakenyo Amelia Simpang Rumbio. Ndak nampak tandonyo anak daronyo marapulai, saroman bajunyo malam kini. Pasan darinyo Papa Doli, Sumarak Talawi. Eh, iyo, ya. Iyolah, kito antikan sakian iko, sabab lah tajelo-jelo bana lagu nan sabanta ko. Di